Парижра Раҫҫей культурин центрӗнче «Раҫҫей сувенирӗ» курав пырать. Унта пирӗн ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан, Карелипе Дагестанран, Комипе Хакасирен, Липецкпа Тулӑ тӑрӑхӗсенчен алӑстисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче чӑваш маҫтӑрӗсен ӗҫӗсем те пур. Кун пирки республикӑран кайнӑ делегаци пӗлтерет. Вӗсемех пире видеоматериал ярса пачӗҫ. Кашни регион хӑй экспозицийӗнче регион хӑйне евӗрлӗхне, пуянлӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Францире пурӑнакансем тата Парижа килекенсем Раҫҫейри халӑхсем пирки ытларах пӗлме пултарччӑр тенӗ. Экспонатсен йышӗнче наци тумӗсем, музыка сӑпрайӗсемпе теттесем. Чӑваш Ен экспозицинче халӑх ҫи-пуҫӗ тӗп вырӑн йышӑнать. Унта чӑваш хӗрарӑмӗн эрешӗсене, чӑваш тӗррине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Курава килекенсене вара кӗпе ҫинчи эрешсем чӑваш тӗнчипе паллаштарнине каласа параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӗрӗпе паянхи кӗпесене те илемлетнине пӗлме пулать, тӗслӗхсем те пур кунта.